Hello ma'am, ngasi nusa soyam sai aduga ma'am ngasi se fastfood chaba tholok pani bako ado asige ne mani prilay kredi aduga momo na siga lecture momo sidi asiga sum chara ne bako sa na chaba na haw ni momo soyam sati na haw kre mai chutney se so Ma'am yabsi yub observe aduga hausit yolang thasu oibanina sasu yam sar banina koina kitang thok matamda pollution abadi nungsa mangana koi skin se yam dull oi shalidana aduga sita sunatana aina skin products se utri mamangda ma'am da question ama hangjaram ge ma'am gi skin do na sagi actual age gi kwa koi ahan oina ubi brand atragana na how oina ubi brand karinga manina na sagi to himatanga chamana ne skin do oiba pambi brand atragana hena na how oina ubi ba pambi ga di ma'am ahan bida chemical products and the lotions and sijinable lepiyo poko asigi chemical products in asina ko gi skin da temporarily radiant helakani aduga sum kushalapam matamda skin aging shu oyakpe yae poko am da ngasi di ko gi skin se young amadi glowing oina ba aduga isagi jahi ga su chana ga da ba natural method ama ma'am da share to jamge asita sunatana ma'am na pimples pigmentations adoiti dark spots ki problem library asigi natural product asita ki henba solution kaimta su lai Ma'am, I have a product saying that sure game multani mitisini as safe folders art and so kang na bako. Ma'am, housing manunda kay yawi hang do a ye as a bako. A hand beda a sigi multani miti powder say my yaura ani aduka matang dana free rose water mahapakani 50 ml giko. Aduka ma'am siga spoonam laire aduka brush ama so hapakani bako sumaina. Aduga ma'am asise 100% pure amadi test tawraga government na certified order product ne bako aduga asiga lai machama hapakani asiga kamai tumaina makal gi Multani meditation season zaido Multani meditation skin da kari kana bapi har gati skin hydrate spotless amadi youthful helakani for thousands of years aduga skin problems loimakta gi su fahalaga skin da glow ama purakani bako ma'am da asidi multani meti gi DIY skin care kamai tawgani ma'am da share tawjurake aduga ma'am asise yum da sum lai na sum tawba yare ma'am hodro mang da wam so haijaram ge multani meti se version ma'am fangani market da aduga khoina pam city pure amadi certified oipa multani meti bako haragati nature sure gi multani miti sin Ma'am skin hydrate amanding glow leinabagi multani miti gi face pack amana se amgani uchara ge ma'am spoon ama multani miti lojare aduga free rose water happy rapodo adudo na oina sijana doini asise ising hapta bai mahuta ko rose water sine oina kona na chang da lawraga fazana mix ta udoine bako ado rose water se sumaina hapchare aduga brush apak putuna fazana ani se mix option biro bako Ma'am aduga karigomba acne pigmentation gombagi problem laibiraga na spoon ama multani miti powder lobiraga spoon ama sandalwood powder lobiro aduga turmeric powder so spoon ama ni lobiro bako aduga rose water spoon ani maga lobiro spoon ama se mix fazana tawbiro aduga ma'am acne pimples tawa mafam do station biraga thambiro kangdri for overnight thambasu yai bako Ma'am I use it ba haujarage mai se hana fazana clean oina ta thopiro aduga ma'am asise khutna oina sum tai ba haujarage bako Ma'am asise taibi balorba matungda 10 minutes thambiro bako thambiraba matung ising achambana fazana chamthokpiro ma'am ado euzi mai se fazana taijakige Music 10 minutes sambal loidana mai tare aduga mai sabajana kangna de tokpiro bako aduga ma'am sitarba matung skin hydrate amadi relax oiba fawbi gani natural glow galoina na multani miti se DIY solutions makal ma'am amalai skin amadi sun gishu asita sunatana multani miti se natural cleanser ni asina akoi skin da pores obustu fan gani aduga skin so tight ohela gani ma'am na powder na pio gara akoi skin se young glowing amadi spotless oina kuina laibi ba pambiraga di asigi natural sure gi multani miti se sijina bio aduga chemical products in mamanda sijina ki bataraga su adudo tokpiro ma'am ki comment box ta ma'am na multani miti se sijina biba yaubiraga di kamaina badi karige sijina buno haibiramo aduga ma'am lebi ba matamda purity certificate check to biba so kawbigano aduga ma'am ki description da nature shogi multani miti gi link se hapcha moge ma'am su changa purchase to biraga sijina biro